Hello, Micheál the Heron. It's Michael D. Higgins. Hello. Hello. Michael D. Stephen and who though, right? Yeah. Oh God, yes. Is Micheál Cúnla Mars agus tá mé níomlíonna deag díist agus basling mar bhlástin tríóide agus genú caiig agus start. Well, nar bhí mé séimlíonna deag díist thosaigh cuairde agam ag úsáid for anam siad agus bhí me sé gcónaí tréis is muoine nach fear nubán a bhí anam. Bhí taithí agam mar bhíoí ráisiúns cnap a gcónaí a hí mar tá sean antí atá mar prasfan. I gcónaí nar bhí mé fása sús mé mí ar inscne mar rud ag gna bhí Malibu agus nachar sé go thomláin concréideach. Bhí is gom gur háan an tan cúnlam so an sin dathraigh mé ní na saona a hobby is project ag an bhainte sin ag chur cuma níos fearincinní ar mhain. And you're branding soft bun engine branding cost of lesbian. Hey! Genuine sin. Well, the tap tap. Look, lads, they're great cute knocking. They're great cheer cane knocking. But who wore it better? Micheál. Yeah, probably. Yeah. It's Greenland with green egg and near be made on the O. Be made a general Gmail account from Haynes and Kaydor. August Funnick made them Kaydor like tick the box male, female, other. August female like other. Such a shit sim. We'll check. To make our cards in it, August to cool comfort leathanaigh. Never cast me up in teacht like to glow teacht August just is clear or didn't eat the gal guy August after who act they're no viastra the janu August pass up machine so care to be a gash and taster sin. Ner Micheál Cúnla leis an idirbli bhí na múntóirí agus bhí na daltaí ar fád thóid asam agus sinnar a tháinig mé amach mar bhfuil mé compórtach leis na cáilíní seo ar fád. Bhí siad cinálta cho cneasta le chéile agus so tháinig mé amach agus dúirt mé dachtain is Micheál Cúnla agus níra ach duine amháin sa bhliain ar fád a bhí ní compórtach leis sin agus nárthlaí má anamar. Darnoid chance go daoine eile ag ggurchar seán is féidir go bhfuil siad mar dhéagaí hain agus tá siad is smíanamh féidir go bhfuil rud cíarnach tarlaí dóibh siúd céirdaíon bud is mó a chuidú leatsa a bhí dáistear. Tá fear fuairte agus tá grá ag daoine duit agus tá lán cead agat tá anama ahrú féidir mín leat tá lán cead agat do inscne do a bailcha gléasan tú do éúachta ahrú is cuma ceirí ar an daoine eile agus tá níos móna á inscne an. Yeah. Tá coffee jazz acuún seo ach tá cú seán bhfuil mu seán a bhfuil cúna. Go on. Go on, interesting. Bhí mo cé date agam le a partner agam an seo. Agus tá much le chéile trí bhí an Hey! Níomh, tá tú go hínta. Hey, Sin galant a cúna. Yikes, dykes.